Ting karabo khatdi kam karabo ngangkam sira. Haichiujiu, haiga niu loikhai mine. Haichiujiu thainai gu program ga wangjiu chalen lingkhai mai, khatdi chalui thiukhai mai, khatdi aliu gu chief guest, khatdi wangjiu kabambo katingna mathiutu, haichiujiu Tingwang niu thoidam se pikhaibo thiumilo chiujiu dinkhai-e. Chiusai aliu gu program se loi palan raleng, haichiujiu aliu gu chief guest niu wangjiu paniu kakheng piu lume sai, loi palan raleng paniu wangjiu. Chiusira aliu gu close kam raleng jengniu dun nga kheng thiu bane, mathiu piging gilo kheng thiune. Tinggen lam kabambo thoidampao Tingwang, nanggu kakung chalung kasabo pen gana sujiu aliuniu program kamkhai Kaikharia chinia, one. Kaikharia tachat, one. Kaikharia tachat, two. One. Kaikharia chakiu, two. Nrengmai Namthiu wangbo chabang cham. Tuhoi wangkin maise Lungrai nahpiu khang mangiu wangkinne. Lungrai siniu panahmai khang mangiu tu majang lujiu Bamrekh luang ga namthum wangra wangkinbo-e. Naraibo pijiu nisai Njuina. Paniabo nisai Nkhana. Pasum nisai Buijana. Pamdaibo nisai Changumna. Pamangiu nisai Dinsabo. Papiu Lungrai niniu Bamrekh luang ga namthiu raleng panahmai tu majang lu wangkinbo-e. So, ni bisu, ini. Chari lu chakham bia. Khangkhat chari gam de na, aliu. Wakan bam tingga chari wangsa aliu. Sai kam ya kina me. Halam. Te te bi de. Ai kabi thiu. Bam tu chinai phulo bi musi. Tuni jali tuang phung lai ji. Bam tu tuni super ai ma ha kam dola bro no. Kuna bu khang ni rong ni. Khang ni tuang ram te sina phung lai le. Kumu ka pi pi ra u. Hai, chiusai. Siamine aliu kaphung dani. Jao, jao si, sira. Akila. Hello, no. Jao si, si sune. Hai, jao si, sira si. Chalui buna leng, chahum. Chahum mibang. Chahum ni kam kilo. Hai bang mu khang je, bun tu, kam kilo piri pi, chuang ni chuang da bo. Isai, apiu niu dine. Haibo chahum mibang ni, wang khang, aliu jao si sira, chahum mibang kam kilo, karai piu, sina ne, haibo namthum ga, bamdai luang ga, chawang sirabo-e chiujiu apiu niu din bamme. Yamna, i kathiam piu, i bo hang raine. Wang su. Hai kholu maora. Ai, bo hang la ni. Ai, kira bo hang pra ko mai. So, sai ri ni bo hang la ni. I kathiam piu bo hang ra ko ma. Su. Kha bo hang de. Hana bo hang la de, si bo hang la ban do. Ai, bo hang sila ta me. Ai, bo hang ra ma ra. Bo hang sila se. Su. Su. Changun nu. Bo hang dai. Mla ma kha bia. Ya ari. Oh, hai, three, gabi khopa ra me. Ora ma, ko hana kali tu hoi phui bia. Su. Changun nu tan di ya. Hai, si de bo hang si niu. Hai, tan bo hang, na, kha bia. De. Hai, bo hang, bo hang, bo hang, bo hang, su. Bo hang ma. Bo hang si. Isa bo hang de. Hang de ra me. Na pi pa na ma kha lo kha pi ra bo. Kang sira ma de. Ti, de ti ra bo. De isa bo hang lam sira. Akina bo ja nu pi bo hang dai ra me ne. Aliu sa ma si ma bo hang la kam le. Wina pi bo sulo bo hang la sai. Tun ku thun, tun ku thun pi, chang pi tu pi bo hang, kam phui di su. Chiusai akina dung, pibong khang dailo. Haibong khanglo piniu pi, hai, bamda lungga, chawang rabo-e. Chipan lu khai bi di khanglo. O Chamhan, chi khanlo. So, nang bang so. Hai, sinde. Hai, sinde. Sauro. Ai, sinde. Ai, khok gali khang de. Bong khang la se tui khang mi nalo. Hai, tui khang mi hai. Oh, tui khang. Ai, bong khang la ma. Tui khang na. Ha. Ti na pi khang ki ma ra hai. Ang do la. Oh. Pat chalui bun pasu jao si tira. Ni, ali la tin. Sin lai khang da no. Ali mai. Play, play. Play, play. Chagu mang ni bo ni bo khang la ta na. Akina na pitu pitu chuang dra mine. Tira men te pa ne bong khang lu mene ali mai bong khang la da bre. Yo. Akina buja na pi chuang dra mene. Ha, pi tiu pi la khai la yo. Wina, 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 kana, kana, kana. Wina, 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 wina. Sulo, mle, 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 mle. Sulo, sulo, le, hao mia, le, hao mia. Chit. I tiam pi ti mai le. Apiu niu dega. Chawang phung lai pirabo, kina niu chawang. Lo ti na de me le. Chawang phung lai ni de ning rabo. Chawang phung lai. Hai paniang pui ga ni. Hai ka pi ra mi le. Hai kam ra ma. Chawang phung hai kam ra mi ti ti sera. Jali nam, ai li lam hang lam ti ti lung khai ti ra mi ne. Hai lam dunong kilan le kasia lung ya, kasia tapum kilan le lung ya, kasia nzao kilan le lung, ti lung ra mi ne. Ka lung riang ti ti lung ti ra sa mi. Tu, achi nam dung yo. Ali, achi dung yo. Nam, thumra nam bam, de ngao luna, de nu, nira, aga, nam thiu-e, tan ku nam thiu-e, lung bam sulo, ira, Nagaland, nzaona, nam thiura lungtan mi tane. Ai, chi, nangniu aliu bamkhai ga lungcham bam sara widi wi tane no. Nang Nagaland nzaona lam tai mara sai chiujiu. Haibo chapheng niu thenlujiu. Katan ku nam thiujiu. Nri piu ngaojiu. Tasulo. Bam ni hung. Aisai, aliu pachi pakina kha kha dura. Mangai makjiu bamra wino. Ni da tu. Kham thiu, lungwi alung. Katan ku nam thiu nam. Thiu lung bam sulo. Ni tan mine. Sira. Maring mi tingga, alungchun, alung thiujiu thiujiu kamse, zankhaijiu kabam kamse. Changdijiu bamme, haijeng mana, panao pana, papi mathiu si khan khan ju daojiu thiu raleng chiujiu aliu. Ya, kilung anai ta aliu gu, khangkiang jiu bammai. Village authority, church ni matajiu kabammai niu program taliu mui suijiu taliu gai bi tingga. Ainiu arun nang chiutambo wakam. Malut khan ka, phungkhaibo kadin piura. Asuina ra wa kata maning sare, akum sidi atu, mainiu sense lukhai rabo-e, haijeng na. Kati ti mi kam tai wijiu, dui duijiu, pao jiu tilo, taran dai bam kam, dui duijiu khai bilo. Oi, chalungsajiu, haibam ga mazang wangkhai raleng, naliutu kukhai lanbo-e. Chagan dumse, hoi tangkam khamai, paki paki. Ane ti mi kan ra ni. Tabe kome. Ni bang ko. Ni na ko. Ni ya. Sai di. Ya. Dangmai, sangmakang naliudi, mang, marao mangambo kulujiu kulan lanjiu bamme. Ai, nui rim rimjiu khan khattu, cooperate pijiu, kulan-e, chagan zan bammai, chagan dui zan bamkang sidi nam, aliu chamai kemi, liamna naliu chun maning ga zan khai maklubo-e, chiu bam dadi, haikum mase, kasui kailujiu, tiuwibi kim khai mi makjiu, ao aleng hai tang makhai, na. Tang kamao si kui, kui khan khattu khon. Hallelujah. Gu kachang mara tu ni sune. Dam ga so ni thainai, sun ga so ni malai buting, wahina kam lo jiu, ting nam thiu lungchun, so gu ma lo ni dai, ko da khai ma dai. Ra khai ni khai da wahai lu so khai da lu du, agi ma ngai da, ta kun lo ra, tha khai da, Krista ra tha ra kum khai ne. Amen. Padon ga haise, padon bucham. Padon bucham haise, aliu pi thiubo, maksai ipao thiubo, talu thiubo na haise 1.57 ne. Aram Raimai, maipui maipiu akhang aliu, namai, mathiu lu longkhaiboga, maichun wing thiu bamme. Thainai nchun aliu madui kiga, wang Tingwang gu thonboga lungchun khat thiujiu, thon makumjiu, nchun naidi, naidi, haibo gu lungchun si, aliu mathiu thon makge. Haisuang thiujiu, chun chambo, nam thiujiu, aliu lung raleng. Tingwang chun maning si nelo, chiubo, aliu mai hina maranjiu, aliu phiu-e. Aliu leng jiang mane, naleng aleng hai tingkhai mibo, aliu mai khang kanadi, mangaibo thiu makge. Achiujiu thainai gu, aram nalmai, namthum gu changi hai, kanam thubo, chawin ngaodao khaiboga, ngaodao khaibo lun makjiu, chunwibo gu thiujiu Tingwang tu thonjiu kabamga, khangkiang mai. Haibo maduiga khangkiang thiujiu bammai, apai thiujiu bammai. Chao, nang wang bamsai suijiu, ntamaidung kang, namaidung kang, nsai kariumai, nsuang katingmaidung kangtu kathoi khailo. Dunbo chamsi, kadunbo chamsi, nang dinkhailo. Achiujiu paliudung kang paliu chunwijiu pipadboga, maichunwi kiu-e. Paliutu thon-e. Tingwang Nahpiu Jesu Khrista tu kam chariu-e. Haikumbo gu wangdao lu bi-e. Aliu kam chariu-e. Akumbo wadi malum kabo piu pijiu nacham kam rabo lamphai ga Tingwang kam chariu-e. Aliu kadun macham nking khaira sai suijiu, i pun thin mathai bamme sai, kawi chamsi, aliu mathiu, kawi cham saira i, Anahmai Adam niu patu, poina pun lukhai la mide, dui macham ga dinlu chiujiu. Bible hai, paman niu atu, natu li lungbo-e chiubo, Corinthian mai khusuniu Paul niu tadniu kadinbo ladkeng si, nang i, magai ni makge, sigasuniu, Corinthian mai khusuniu, Paul niu, lunia katai ga niu dinlanbo. Naliu gu malum si phuilo. Ndega naliu malum bamlo. Tingthai ringbo ga malum bamlo. Kasai ga malum bamlo. Naliu ngamkamlu phuilo. Chiubo ladkeng si, aliu mangai ni makge. Aliu phuilujiu, ai, i ditu, tuhoi mao bam mino, i sai, i sai, aleng karingbo dao lakge. Haichiujiu nangdi, i di malai wangde, Tingwang dinjiu-e, khatna khattu lungsakge, khatna khattu malmabo thinlung takge, khat khat tingtia takge. Nang i kawiboga khatna khattu lungsajiu kathuijiu lungkhai chiu lamhaiga, ia nalung, ata namai, aka phimai, asimaidung ga, iniu, naliu khugasuniu, alung kanibo ladkeng hai, dinkhaibo ladkeng hai, matham lane. Sai, tuhoira, leleng si kawira cham, aliu gu speaker niu wangse poi wang kasem ne. Aliu gu kanam thu kungdui, kawi chamse lungkinlan kamkhe. Rai tu raga badum bam tijeng ting pakadane. Ephesian mai khuga Paul niu raobo padum niabo, chalai kaliu siwan khai. Sijengniu tuhoira naliu kadih-katangmai nahkhang maksai, samai thiulan tamide, tuhoira naliu hade, dikhunmai khatdi Tingwang kikhunmai thiu mide. Sichiujiu Khrista Jesu niu kamik gu madanbo tiandi thiujiu naliu hai ladlam kanmai khatdi phaimiu kakungdungniu kakhungdun khaibo riga thiukhai mide. Kengpabo lai thiukhai thiukhai mathiu riga Tingwang luikhai dinlo, mathiu mapisai khaine. Ndanai pidi nung kamibo keng mata lungme. Haichiujiu aliu namthumbo chiu lamga. Raijiu aliu Rapiu Tingwang khatdi Khrista niu pamai maidungkang, Israel maidungkang khuga tingkhai kamibo namphiu tadrabo lamga, Canaan kadih jun tadrabo lamga, Passover, ndani rai dikhai gu-e, kengpadbo chani, kengpadbo ni haise kamkhai mine, sikum gapjiu, aliu namthiu ramai, namsan thum ramai di, kaniu kari, gandi mawi lujiu namthiu tadrabo-e, chiusi ndani dinkhai mibo-e. Chiujiu Exodus tadpadbo 12bo ladbam ganai, aliu pui paokemaidung kang kam bammai, kang cham bamme chiusi aliu thainai namthum chanibo chiujiu aliu makum tao khe. Haichiujiu paliutu chun tiangsai, chami tiang ningsai, kamang tiang mazang khai-e chiusi aliu di dinkhai mine. Exodus 33:22, liupao pemaidung kang, Rapiu Khrista gu gospel wang masuangga, chara wang kadihra niu paliu khuga katikhai journey ga Tingwang niu madan pikhaibo. Aliu compare kamsai, haidi kamcham bamme. Chiusi aliu paopemai, Khrista gu gospel wang masuangga, chara niu madan chanam thiura wangdi tingta rabo-e chiusi dinkhai. Paopemaidung kang a, chamang madanbo chiu bamme, namthum raleng chamang madanbo, nambam piura chamang madanbo, sleeping vision, Egypt gu ntu ngao chiusi apui pi matenbo-e. Chiujiu Israel maidung kang Tingwang kamalumai, Tingwang kamachang misai, Sign in the will of God. Madan khatdi Tingwang maning hangga. Tingwang ladkeng ga, agu kamaningbo, I amaning tinsai, nang naliu kamaningbo, naliu ngamai si success thiurabo-e, chiu Tingwang ladkeng ga raokhai mibo-e. Chiuniu puipui maidung kang, maidung kang, paliu maningtang lu re nia tina-e chiu. Nam thiu marabo. Khongpad rai, khongpad si. Wanglo, chiubo khongpad sai. Nam si marabo. Sibo khunse marui ran khong sara. Sisai ga asun wangsai, khongpad karai piu. Nchun si marui ran khang nia pun rabo-e. Arui ran khong rai sai, ina nam khi su wang di rabo. Una arui na khong rai sara, una chawang thiu marabo. Chiu madan si pibo-e. Madan pibo-e. Chiusai, chawang thiu rabo ngamdi tu, puipiu mai, marui ran haisiniu, madan thiu kam khat ni. Siniu kamsai, chara ni kalu suni di hamai, wang rabo gu madan hai. Tingwang niu chiu kam rabo-e, chiusi wangtang kam mak masuga. Kadihra tu kat katjiu puipiu midi tu kam ra thiaga. Christianity niu tuhoi kam bam mathiara, pazai kam bam mibo-e, chiusi aliu sirai. Puipiu maidung kang chara habo-e, Tingwang hai, ndera bamlo, chiu kabam maidung kang hai, kalu, gospel wang kamak masuangga kam bam mibo-e, puipiu maidung kang. Hai aliu makum rabo-e, haiga makum lujiu, nthainai gospel wang tingga, haisi ncham-e. Chiu sang ki bam rabo-e, chiusi aliu haiga. Aliu gu malum kamak si, malum lu kara phui bamme. Chiu-e. Haichiujiu, ziang tachat, ziang tachat haisi, ziang tachat tang manai niu kalung rabo-e chiu dinne. Ngu rabo masuangga chawang thiura piu siniu, maram thinlujiu kalung phia rabo-e chiu dinne. Kalung kam kam masanbo maram phia rabo chiu dinne. Chiusai Matthew 27 ga 8 ga aliu John 19:2 chiusai, Rapiu Jesu Khrista tu cross masuangga maram kumga, wa kakhiang madui kakha kawibo nam mai kathun manam kachiang gadi, lunlung gadi tu Tingwang niu kapin nam kiru sura kam keng niu sin thiuba dinkhaibo, hara sokhe ne. Secretary report si wang mibo-e chiudi panai se. Anai ngamlu makha sui-e di, aliu charaky peng pasai. Taikam, aliu flag dehoisting gu program si dinkhai bine. Haiga si leader chiubo ra si Lunglenbo, President NSU, President Nreng Student Union, arrival of guest of honour followed by garlanding haise charaping guarang kang si ready bamnilo. Haise speech from guest of honour hai chalad kamsai aliugu flag tu kiubo namthun gu loikhai kamibo flag tu kiulan sune. Haiga si closing prayer si